Yn yr fideo diwethaf, fi dangos i chi sut i creu'r sprites a fynd sprites mewn i'r gêm. Yn y fideo yma, dwi mynd i ddangos i chi nawr sut i colli bywydau. Chi'n gallu gweld mae 5 bywyd gyda fi nawr, a bob tro fi'n bwrw'r wal, dwi'n colli bywyd arall. Okay? So, amser mae'r bywydau wedi cyrraedd 0, wedyn mae'r gêm yn gorffen a mae a high score table yn dod fyny ac i fi'n gallu ysgrifennu fy enw fi mewn fyna os wedi cyrraedd 4 neu mwy. So, dyma ffordd i ni'n mynd i gwneud hwn nawr. So, ar yr object, sef y pêl, neu yn yr enghraifft yma, Bradley Wiggins, mae gyda ni crate, a mae crate yn symud o gwmpas. Wedyn mae gyda ni bwrw'r wal. Nawr, amser mae y sprite Bradley Wiggins yn bwrw'r wal, mae e'n bawnsio. Mae y bywydau, chi'n newid set lives i -1, so chi'n mynd lawr i'r sgôr, set lives, chi'n symud e fan hyn, ac chi'n rhoi -1, a mae rhaid fod yn relative, achos chi'n tynnu i ffwrdd un bywyd bob tro mae fe'n bwrw yn erbyn y wal. Wedyn, beth i ni'n neud, if lives is smaller than 1, so fi'n mynd fan hyn, chi'n gweld hwn, test lives, fi'n symud hwnna mewn i fan hyn, if lives is smaller than 1, mae rhywbeth fod digwydd. A dyma beth sydd yn digwydd. Yn yr fan hyn, yn y control, chi'n goffod agor hwn, start block. So fi'n agor bloc hyn, so fi'n symud hwn, a symud e fan hyn, a beth sy'n digwydd yw amser mae fe'n mynd yn llai na 1, chi'n goffod lladd eich hunan, so self gets destroyed. Okay? So amser mae Bradley Wiggins, mae bywyd yn cyrraedd 0, chi'n dewis hwnna fyna. Wedyn, beth mae angen wedyn, sy'n angen chi wneud hyn, ond chi sy'r high score table i ymddangos. So mae angen i chi mynd i'r score, dewis yr high score table, a rhoi'r high score table mewn fan hyn. Ac yr peth ola yw ar ôl y high score table, restart game. Nawr, sy'n rhaid i chi wneud hwn, ond dwi'n meddwl bod restart game yn eitha da, achos chi'n chwarae'r game drosto. Ac wedyn, beth i ni'n wneud wedyn yn y control end block. Ac os chi'n gwneud hwnna i gyd, a gwasgu OK, a chwarae'r gêm, chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd nawr yw bob tro mae fe'n bwrw'r wal, mae bywyd yn cael ei colli. Colli bywyd, a nawr rwy'n mynd lan ar high score table nawr. A dylen ni bod yn iawn. Nawr, chi'n gallu gweld gyda'r gêm yma, bob tro fi'n mynd mewn i'r stafell newydd, mae hwnna'n creu 4 neu 5 bywyd newydd yn un. A nawr, dwi'n gallu teipio enw fi mewn, a wedyn dwi'n gallu gosgu escape, neu cau hwn, a wedyn dechrau eto. A dyna ni, sut ydych chi'n creu bywydau yn Game Maker.